Tẽed sẽn tare, ad yaa Wẽnnaam kũuni. Zu-noog tẽed sẽn tare, yaa Wẽnnaam kũuni. Yãmb zu-nooga, yaa Wẽnnaam kũuni. Yãmb sẽn pãm fãare, yaa Wẽnnaam kũuni. Sẽn tar vɩɩmã, yaa Wẽnd kũuni. Laafɩ ye, ada Wẽnd kũuni. Sã n yaa sũ-noogo, ada Wẽnd kũuni. Wall y arzegse, ada Wẽnd kũuni. N dat n togsame tɩ yaa Wẽnd kũuni. Bɩ yãmb bãng ye tɩ yaa Wẽnd kũuni. Pemsmã tõnd sẽn vʋʋda, yaa Wẽnd kũuni. Wĩntoogã sẽn pukdo, yaa Wẽnd kũuni. Sẽn pukd-y tɩ kẽnda, ada Wẽnd kũuni. La kiigã sẽn kõt vẽenem, ada Wẽnd kũuni. Ye ãdsam me sẽn kõt vẽenem, ada Wẽnd kũuni. Zĩmã sẽn bɛ koomã pʋga, bãmb kõ tõndo. La b tẽeg tɩ yã wã yaa Wẽnd kũuni. Zu-noog Bark Wẽnnaam tõnd datame n sõsd taab ne Wẽnnaam goama sẽn kõt Kirist tẽed fãa vɩɩm. Yãmb da miime d kotame tɩ y bãng n paas tɩ bala bãngr ka sek n ninsaad. La mam datame n deng n pʋʋs Wẽnnaam yãmb sẽn yaa kelgdbã yĩng, tɩ Wẽnnaam puk nin la b yok tɩ b tɩ y bãng n paas. Tõnd baa Wẽnnaamã pãng soaba, rap la paab na n kelg yãmb. Mam võsd lame tɩ ning kelgdbã barka. Ned sã n kelgd yãmb n zĩ ne yɛla bɩ Wẽnnaam kõ a sũurã yɛla pʋgẽ, la b leoka soabã kosgo n yiisa yel-pakr pʋgẽ. A soab sã n tẽ gomdã tõnd sẽn kot yãmba, bɩ Wẽnnaam sika soabã sũurã zɩɩgo. Wẽnnaam yaa pãng soaba ning neb nins sẽn na n kelg b yãmba, n dɩk b weera fãa zãng kɛpe n wʋm yãmba, kotame tɩ Wẽnnaam waoogba la a ning barka zu-moasem ninga. Amina. Bark Wẽnnaam, tõnd sosgã kõ zugu zu-noog tẽed sẽn tara koɛɛgã zugu, zu-noogo tẽed sẽn tara. Tõnd sosgã koa zugã la woto: zu-noog tẽed sẽn tara yaa bõe? Ka tẽedbã fãa ye, yaa Zeezi tẽedb la sẽn kom. Ned nins sẽn deega Zeezi tɩ b yaa b vɩɩmã zu-soaba la b fãagda, zu-noog yãmb sẽn tare la tɩ na n gom ne yãmb tɩ sẽn data fãa a soab tõe n kẽeme. Yãmb sã n ges zu-noog tẽed sẽn tarã, tɩ na n wilga yãmba zu-noog tẽed sẽn tara võore. Yãmb sã n gese, yãmb ne raoã mamsda a Zeezi. Yãmb yẽeme t'a a rokda tãn-koeem miidu. A sẽn dokdã, yãmb neeme tɩ ket n bee tẽngr n dabdẽ. A sẽn yesẽ wã wilgdame yaa tõnd dũni wã la woto. Dũni ninga tõnd sẽn bɩ a pʋgẽ, yaa yẽ la woto. Tẽn pãnde la tẽngrã yãmb ne sẽn sobge wilgdame tɩ tẽngrã sẽn sobgã yaa tõnd yaab rãmbã n ka bãng b Wẽnde, n tub n dɩ tɩto la bʋg bagr n ki, la bʋg wa tɩ n kug n ki. Yaa bãmb la sẽn be tẽngrã, bãmb zoe n sãamame, bãmb bee sãam am yẽme. Masã tõnd yaab rãmbã poorẽ zis n yaool n wa n na n fãag tõndã, yaa tõnd la yagsã kambã sẽn dog yĩngr masã wã n na ka sãam ye, a Zezi wa na n dog tõndo. Am yãmb bɩ yaa tõnd la b wa na n doga. Yaab rãmbã zoe n be yel pʋga. Rẽ tõnd b sẽn dat n dokã yaa tõndo la zu-noodr rãmba. A Zezi tɩ sẽn tar zu-noogã la woto. Tõnd yaab rãmbã ka paam zu-noogo n paam zĩ fãagrã, yaa tõnd n paama. Masã a Zĩ rokda tõndo n yaa yaga la kambã yembr yembre wa roogo sẽn dat n rɩt b rogs tã-koɛɛm zĩm ka sãama n na n yẽbg dũni paalga. Dũni paalga la woto la nin-kãngã mamsda dũni paalga tʋm-tʋmdbã représentant, tɩ neb nins fãa a Zeezi sẽn boole tɩ b yaa koa-maanda, yaa no-rɛɛsdba. La sã yãkdba bãmb fãa be dũni paal la meeb zugu la yaa Zeezi n dokd nebã n kõte tẽedbã tɩ b sagl la pʋʋsb yĩnga tɩ b yɛl kẽnkẽ Kirist kõobgã pʋga n na n yẽbg dũni paalga dogsg pʋga ya me t'a sã n koem bilse wilg tɩ tẽedb kẽere n sãamde tẽedb kẽere sãamde yaa rẽ n kɩte n kot b sugrã b tõkd bãmb vɩɩmã ne ka bãmb yita dũni kʋdgã pʋgẽ n tõk ka lebg dũni paal la neda sẽn be b ka wã sẽn sɩng ne Abraham tɩ tãage a Isaac la Zakob la Abraham a David dãmba bãmb fãa bee tõk-kãngã pʋgẽ a zĩ-noogã tɩ n para la woto bɩ yãmb da bas zĩ-no-kãngã tɩ loog ye la sẽn be b ka wa tẽeme n kõ sugr wa kẽka la Wẽnnaam pa modg ned ye dẽ zĩ-no tẽed sẽn tara la woto masã tõnd na n karema maan kʋʋre chapitre 5 verset 16. Maan kʋʋre chapitre 5 verset 16 beelb yɛla tõndo ned sã n maan bũmb a yembre zu-soabã sẽn yet tɩ b ra maane n ka bãnge a beegem la a yel bɩ a neng zugu bɩ a tall pɩ-raoog sẽn yaa sõma zãng fas n wa maan kʋʋdã nengẽ a raab ligd sẽn tog n zems beegr maoonga rẽnda la maan kʋʋdã na n maana paoosg yẽ beerã yĩnga yẽ sẽn maan n ka bãnga yĩnga t'a paam sugr a na n yɩ beegr maoongo tɩ bõe yẽ ra beegr zu-soabã wẽnde n ka bãnge a zĩ-noog la woto b yeelame tɩ Wẽnnaam yiisa tõogo yet tɩ b ra maan maan n kõ zĩn-dãmba ned la zuki a ra yo a ra ku ned ye ra yɛg zĩr ye la bãmb sẽn yiis tõogã fãa b wilgame tõnd yaab rãmbã sẽn ka bãng la b rag n zãmb Israɛl la bãmb beega Wẽnde ned sã n bee mam n ka bãnge n pa kõt bũmbe a soab kongo la sẽn dĩng wakat kõn a Zeezi sẽn na ka wa rag n yaa tẽn kugl la Wẽnnaam vigl Israɛl pʋgẽ tɩ neb nins sẽn be be wã sã n beege bɩ b kẽng ne pe-raoogo n tɩ vẽneg n togse b kongrã tɩ b reeg pesgã n kodge tɩ pesgã yɩ dũni wã zugu t'a soabã lebge n kell n vɩɩmde yaa woto n kɩte t'a Zeezi wa n deeg pɩ-raoogã zĩig n ki a Zeezi la fãagda bãmb la tõog tɛk tɩ bala ne sã n kong yel-wẽnd t'a taa soabã n dabd kũum zĩigu la bũmb ka tõe n kɩt yel-wẽnd bas neda tɩ sã n ka zɩɩm ye la yẽla zĩ raaga b zɩɩm tɩ ned sã n konge a bãngame wo a ka bãng wo Wẽnnaam yem t'a yella bɩ a meng zugu fo sã n sik f meng n na n vẽneg n togs n kos sugri a Zeezi kõta fo n sugri a zĩ-noog ninga a zĩ tẽedbã n tall la woto yaa zũ-no kãseng meng menga tɩ d da ka tog n deemdẽ yãmb sãn da konge ne bũmb a yembre yãmb kẽngla ne pɩ-raoogo tɩ pɩ-raoogã rẽ yel wẽnna zĩig n yɩ dũni wã zugu yãmb yaoog n vɩɩmde la bɩ y bãng sɩta zĩ-waoongã pʋga yãmb sã n kong yoom yiisã pʋga y yaga zĩni zãmbame zuume yãmb tikre yel-wẽnna zug n vẽneg n togs a zɩ tʋm-tʋmdbã b sẽn kõb rãmba noor tɩ b pʋʋs nebã yĩnga tɩ b tar sugr sɩɩgã yaa bãmb dãmba la yãmb vẽnegd n tog tɩ b pʋʋs yãmb minga tɩ yel-wẽnna a kũumã loog n bas yãmb t'a zĩ reeg yãmb yel-wẽnna kũumã n tokoe la b rɩk bãmb vɩɩmã n kõ yãmba a zĩ-noog ninga tõnd n paam la woto yãmb pa yẽnde yaa zĩ-no kãsenga tõnd sã n bas tɩ zĩ-no-kãngã looge tõnd n maand d menga. Tõnd yaab rãmbã ka paam dũni kãngã ye. Ned sã n da konge yaa pesg la a kʋʋda la zɩ lebga pesg rãngã na n dee tɩ m zĩ bi-rap la pagb nins fãa sẽn deeg a Zeezi n be Wẽnnaam zũnug kãsengã pʋgẽ bɩ a ra bas tɩ loog ye tɩ tõnd paama zũnug kãsenga. Bãng sã t'a zĩ waoongã yel-wẽnã ket n beeme, vẽneg n togsã ket n beeme, yaa pesga la yãmb pa ne kʋʋda. A Zezi Kirist reega pesgã zĩiga yẽ võor yaa woto yãmb pa yẽnde. D na n kẽngã taoore n karem wilgri 19. Tõnd na n karema wilgr 19 tɩ y bãng zũnug ning yãmb sẽn tara. Beelb yɛla tõndo ad rũng ninga fo sẽn yã wã rag n beeme la a ka be masã ye, la yẽ na n yii bg zulmẽ la a na n kẽnga sãoong zĩiga la dũniyã nebã yʋɩ sẽn ka gʋlse vɩɩm sebrã pʋgẽ hal dũniyã sɩngr wakatã. Bãmb sã n ges rũngã sẽn dag n be la a sẽn be masã la a sẽn na n wa zĩnna, bãmb na n yɛɛsame. Tõnd sẽn karem zĩ-kãngã wã ka rũngã yella n pak ye, yaa hal dũniyã noorgo neba sẽn yʋ sẽn ka gʋls vɩɩm sebr pʋgẽ n pẽnde sã n ka Zuif wã wa tɛka ne Wẽnnaam sẽn dag n vigd b kõobga Israɛl pʋgẽ tɩ ned sã n kong bɩ a kẽng ne pe-raoogã b yeel ned yʋʋr da ka be vɩɩm sebr pʋgẽ. Sã n yõsg bãmb sẽn da yãka Noe ne Abraham n kella fãa yʋʋre ka gʋls vɩɩm sebr pʋgẽ, yaa kũum sebr pʋga la be a zũnu ninga tɩ m paam modg tɩ zũnu kãngã t'a yãmb yagense, y kamba, y roagdba, y yags rãmba tɩ yaa zũnu kãseng yaa woto n kɩtɩ tɩ zũnu kãnga yãmb tog n zã dũniyã neba yʋ sẽn ka gʋls vɩɩm sebr pʋgẽ. Sɛba yiib n be Wẽnnaam taoore kũum sebr la sebr sebr tɩ ned ninga sẽn kota sug ned zẽ yʋʋre Wẽnnaam yɩɩda soaba yʋʋra kũum sebrã pʋgẽ ning vɩɩm sebrã pʋgẽ. A zũnu ninga tɩ sẽn tara Wẽnnaam ket n bee gʋlsgã rʋk zugu n boond rap la pagb yaa wa tɩ m gʋls yɩ wa vɩɩm sebrã pʋgẽ daa rɩk y yaab rãmbã noy tɩ bãmb yʋ ka paam n gʋls vɩɩm sebrã pʋgẽ ye wa yã Wẽnnaam ket n boonda rap la pagba da n keng n sũ wã ye wa tɩ mam gʋls yãmb ye wã vɩɩm sebrã pʋgẽ, vɩɩm sebrã pʋgẽ. Reeg yẽ Zeezi tɩ b gʋls yɩ sak yẽ Zeezi tɩ b gʋls b yɩ t'a zĩ zĩma bara yiisd yel-wẽna yãmb pa yẽnde a zũnu ninga a zĩ tẽed sẽn tara. Tõnd na kẽngã taoor ne yãmba yaa Izayi 44 yoobe, Izayi 44. Bela b yɛla tõndo tẽngã fãa tara sũ-sãoongo a zelgame dũniyã meng pãng sɛɛme a zelgame yĩng ne tẽngã pãng sɛɛme la yaa tẽngã nebã n sãam tẽnga tɩ bõe bãmb kɩɩsa tõogo n ka sakd Zu-soabã Wẽnnaam noor ye. Bãmb sãama kõobg ninga sẽn ka sɛtã yaa rẽ n kɩtɩ tɩ kãab wẽng wã dũni wã zugu t'a nebã namsdẽ yaa rẽ n kɩtɩ tɩ bugum dɩt neb ninsi sẽn be dũni wã zugu la b lebgda bilf bala. Wẽnnaam goamã yeelame yaa dũni ninga yãmb sẽn be a pʋgẽ tab n zĩ n getẽ dũni wã meng sãama. Wẽnnaam yeela tõndo a ra ka woto koe dũni wã meng sãama n naana dũni wã n yeele a ra sãanga võore dũni wã masẽ wa n na n naana dũni wã kɩɩsa yel-wẽna a kɩɩsa tõog kɩɩsgo Wẽnnaam koɛɛga la dũniyã nebã wa n kɩɩsa tõogo n na n kẽ yel-wẽnã pʋgẽ yaa bõn-kãngo n sãam dũni wã. Dũni wã rag n yaa wakat sẽn ka sɛs yĩnga la b sẽn kɩɩ tõoga la b sãam dũni wã kɩtame tɩ dũni wã na n zĩnd tɛka yaa rẽ la b lebg yik na n seglg dũni paalga ninsaalbã ra tũ dũni wã menem yĩnga ned ninga sẽn na n deega Zeezi bɩ a paam fãagre. Wẽnnaam goamã yeela tõndo yaa dũniyã nebã tẽnga dũniyã nebã Wẽnnaam ninge tẽng ninga tõnd sẽn zĩ a zugã. Yaa tõnd meng lebg n sãam tẽngã n kɩɩs Wẽnnaam tõogo. Tõnd ka sak Zu-soabã noor ye. Wẽnnaam goamã yeelame yaa b kɩɩsa tõogo, yaa rɩ la tẽngã meng sãam. Bãmb n kɩɩs tõogã tɩ tẽngã meng sãama kãab wẽng n wa dũniyã zugu, tɩ dũniyã bũmb fãa be kãab wẽng pʋgẽ. Yaa rẽ la Zĩ wa ne barka n daag b zɩɩm tɩ neb ninsba sẽn na n kẽ Kiristã pʋgẽ wã, a Kiristã zɩɩmã sãamda kãab wẽnga t'a soaba paam vɩɩm sẽn ka sɛta. La Wẽnnaam pa tẽ n leb n dɩk ne kãab wẽng n kẽ paradis ye. A rẽnd sugr kosg sẽn tar yõod. Yãmb pa yẽnde, Wẽnnaam goamã yeela tõndo tɩ yaa rẽ n kɩt tɩ kãab wẽng wã dũni-kãngã zugu, tɩ neb nins fãa sẽn be dũni wã zugã namsdẽ. Yaa rẽ n kɩt tɩ bugum dɩt neb nins sẽn be dũni wã zugu. Yãmb pa yẽnde, bugum dɩt neba tɩ yõkda bugum, bugraado wilgda bugum n kʋʋd neba. Yãmb pa yẽnde, Wẽnnaam goamã yeelame tɩ ad yaa rẽnd n kɩt tɩ tõnd tar namsg, tɩ la tõnd a ninsaalb ka meng sɛt n dabda. Kãab wẽngã rɩta neba, kãab wẽngã sãamda neba, kãab wẽngã a tẽem tɩ fo kɩsa t'a leb n kẽng bug tẽng yɛsa n ka paam arzãnda. A Zeezi wa kãab wẽngã yĩnga, ne ninga fãa sẽn na n deega bãmba, a soaba na n yi kãab wẽngã pʋga n kẽ kãab noogã pʋga. La Wẽnnaam sebra yeelame tɩ dũniyã fãa be kãab wẽng pʋgã. Yaa yẽla Sʋtãan tara pãnga tɩ bõe tɩ tara pãng ne yel-wẽna la ne kãab wẽngã me. Yel-wẽna yaa kãab wẽnse. B yeela tõndo ad yaa Izayi 64, 64. Beela tõndo ra biig ra yi nin-tʋʋdba tɩ b ra wa sẽbe yãmb sebdsa kãn-kã ye, tɩ bala mam wʋmame tɩ b na n sãama tẽngã fãa zãnga. Yaa Zu-soabã n yaa sas n pãng soaba n wilg maam. Wẽnnaam wilga tõndo tẽng ninga yãmb sẽn zẽe pʋgã, a bee sãoong zugu, tɩ Wẽnnaam yeele tɩ wa yaa kãab wẽnse yeel nebã tɩ b ra tʋʋg taab ye, tɩ bala mam wʋmame tɩ b na n sãama tẽngã fãa zãnga. La b sã n tʋʋg taaba, b pa na n deegbe. La ges wala fo na n ka yo-yem n pa zu n ka kũ ned ye, yaa nin-tʋʋda tɩ nin-tʋʋsgã yĩng kɩtẽ tɩ fo menga na n kẽng bug tẽngã nin-tʋʋsgã yĩnga. Yel nebã tɩ bas b nin-tʋ yaa tɩ tʋʋsg kɩtame yaa tɩ fo vɩɩm kẽng tɩ b sẽb fo kẽnkẽ nin-tʋʋsg sẽn wat ne a soab. Yãmb pa yẽnde, yaa Sʋtãana sɩɩg n wat ne tʋʋsgo, bala tʋʋsg yikd ninsaal sũurẽ. Yãmb pa yẽnde, b yeela tõndo ra Izayi 44. Izayi 44. Beela b yeelame yaa bu-zẽmsã bɩ y kolg n kelg nebã kelg yã, bɩ tẽngã ne bũmb nins fãa sẽn be a pʋgẽ wã, la dũniyã ne bũmb nins fãa sẽn yit a pʋgẽ wã kelg yã, tɩ bõe Zu-soabã Wẽnnaam sũurã puuga ne bãmb bu-zẽmsã fãa, la bãmb sũurã yika ne bãmb kʋʋngã fãa, la b kãaba bãmb sãoongo n bas tɩ b kʋ bãmba. Wẽnnaam goamã yeela woto dũni ninga tõnd sẽn be wã, b kãaba dũni wã sãanga, b ka kãaba vɩɩmde, la a rẽ n kɩt ned fãa tog n deeg zĩ tɩ b yaa fãagda. Zu-soabã sũurã yik ne nebã sẽn be dũni wã zugu, b sẽn kʋʋ taabã yĩnga, b sẽn n ka nong taabã yĩnga, b n daag taab nintãmã yĩnga, b m tɩ yella taab wẽnd la b sũur yikame, la b kãaba nebã fãa sẽn be dũni wã zugã sãanga. Yaa yẽla Zeezi wa yaa ned ninga sẽn na n deega bãmba, a na n yɩ sãangã pʋgẽ, a na n yɩ kãab wẽngã pʋgẽ. Bɩ yãmb deega Zeezi, da keng yãmb sũurã ye, la Wẽnnaam na n deega yãmba. Y sã n leb n deega Zeezi, bas y goẽemã la yik n pʋʋse, tɩ bala yãmb t'a Sʋtãan gũudã wa gɩgemde n baoda n tẽ n paama soaba sãam. Nangã pãng n zoe n põse kãab wẽng ninga sẽn n dɩt bugum wa tɩ na n sãam dũni-kãngã rãmba. Reeg yẽ Zeezi n põse sẽn dengã sẽn na n wa sãam, a zĩ na n zẽk neb nins fãa sẽn be bãmb pʋgã n kẽ dũni paalga n yaa arzãna pʋgẽ. Yãmb ka yã yãmb fãa la yõod sɩda. B yeela tõndo yaa Izayi 59. Izayi 59. 51. Yoobe n nii bɩ nak n ges yĩngri la a ges dũniyã sẽn bɩ tẽngrã tɩ bõe saasã na n looga wala bug-sõosã dũniyã na n kii wala fuugu la neb nins sẽn zẽ a zugã b na n kii wa rũm-pigdi la mam fãa ra na n kell n zĩnda wakat fãa mam tɩlmã ka na n tol n sɛ ye yãmb dãmb fãa sẽn be n mi tɩlmã kelg yã kelg maam neb nins fãa sẽn tar b mam tõoda b sũyã pʋsẽ wã ra a zoe nebã paoogrã la ra rigi bãmb tʋʋsgã yĩng ye tɩ bõe mogdo na n dɩ bãmba wa fuugu la zãnzĩ na n dɩ bãmba wa pɛɛr sẽn wʋge ne piig kõbdo la mam tɩlmã na ne mam fãa na n kell n zĩnda wakat fãa wẽnnaam yeela tõnd yaa dũni kãnga n tʋmda koɛ-kãngã yam ning nak n gɩsɩ maama wẽnnaam na n ning la m na n dũni wã a na n kiiba fuugu bõe tɩ wẽnnaam yet tɩ b nak n ges yĩngri la b ges tẽngã t'a na n loogame wala seb võos n pigi yãmb sɩng n nakd n getame wa la ka pa n tagsg t'a na n loogame wa la wẽnnaam yeelame yaa ges kãngã yaa toore nak n gese m na n mensa dũni wã yãmb ne wa tẽn-gõngã m na n mensa lame a ra ka be ye a na n le loogame tɩ wẽnnaam yeele neb nins sẽn be n zĩ dũni kãngã zuga b yeelame alf na n kii wa rũm pigri sẽn deng dũni wã nebã sẽn na n ki nebã meng n yik n maan zab tɩ n kʋʋ taaba tɩ wẽnnaam dẽnã meng na n wata yaa rẽn kɩ tɩ wẽnnaam yeele tɩ neb nins sẽn deeg bãmba tɩ nebã taabã paoogdba la a yɛɛs nebã tʋʋsga ye tɩ bala sẽn ka paam fãagd la be be n tʋʋd yãmba yaa mogd na n dɩba b bĩngb la mogd yĩnga b bĩngb la zãnzũ yĩnga bɩ yãmb da zoe nebã paoogrã ye gom kãngã neb nins sẽn tẽed b wẽnde la b tar wẽnnaam goamã b sũyã pʋsẽ la wẽnnaam yet yãmba yãmb pa tɩ n tũ wẽnd tɩ pa tʋ ye la pa paoog ye la ra yɛɛs ye tɩ bõe yãmb sẽn deegd paoogrã na n sãooga neb ninsi sẽn tuud b yɛmma bala bãmb nengẽ bãmb b bĩnga bãmb mogd yĩnga b bĩnga bãmb zãnzĩ sẽn na n dɩ yĩnga la bugum yĩnga bũmb a taab n na n seg bãmb n dɩ nin-tʋʋdba fo t'a yetɩ tʋʋsgã ka sõma yãmb pa yẽnde tõnd da karema tɩ be tɩ ra tʋ yã tɩ wa sɩb yãmb sɩbd kẽnkẽ ye zĩ-kãngã b yeelame nin-tʋʋdbã yaa mogdo yaa bugum yaa zãnzĩ gũudo yãmb pa yẽnde la sẽn zoe tɩ wẽn la tɩ n gom ne tɩ bõe bala ka nebã fãa na n deege la ka nebã fãa na n paam fãagre bɩ sẽn zoe tɩ wẽnd deeg wẽnde tɩ b ket n vɩ sak yã Zeezi tɩ y ket n vɩ yãmb na n põsa yel-biig ning n be taoor wato yãmb pa yẽnde b yeela tõnd ad yaa a baoosg koɛɛg Hébreu chapitre 3 verset piiga la tɩ n baoosg koɛɛga Hébreu chapitre 3 verset piiga beene wẽnnaam yeela tõndo yaa woto n kɩt mam yamã yi ne zamaan kãng nebã la mam yeelame yaa daar fãa bãmb ka tagsd tags sõma la bãmb ka bãng mam soa ye dẽ bãmb mam sũurã puuga puugame mam wẽnnaam me n yeele tɩ bãmb kõn kẽ mam vʋʋsgẽ ye m ba bisi bɩ yãmb neb kam fãa gũus la ra paam tags wẽnse n bas wẽnnaam sẽn vɩ wã ye la bɩ y saglg taab daar fãa wakat sẽn ket n boond tɩ rũnnã tɩ yãmb ned baa yembre da yɩ kɛgenga yel-wẽna belgr yĩnga tɩ bõe tõnd lebga pʋt n taase ne Kirist rẽ wẽnnaam goamã yeelame yaa neb n deng tõndo n tũ bãmb tɩ b kẽnda ka yɩ sõma ye tɩ wẽnnaam gʋls n yeel b tʋm-tʋmdbã gʋls n yeele yaoolem dãmbã yaa tɩ nin-bãmbã ka tam yam ye b ra zabda taaba pa nong taab ye pa nong wẽnnaam goam ye tɩ wẽnnaam yeel b ka taam yam ye rẽ mam zãgsb la bala zaman kãng nebã daar fãa b tagsda tags wẽns bala tags sẽn ka be ye woto b ka bãng mam soa ye ad wẽnnaam zõmsga n tar yõda la woto. Wẽnnaam yeela b ka bãng mam soa ye. Rẽ mam zãgsb lame. Rẽ tɩ ne t'a ka tɩ yaa tɩ la tɩ wẽn tõod zãms Wẽnnaam goamã n bãng Wẽnde sãn ka tũudem nan ka y fãagr nan ka ye. Y sã n maan yaare, Wẽnd ka na n dee yã. Wẽnnaam goamã yeelame yaa mam yeelame tɩ b kõ na n kẽ arzãn tẽn-sõngã pʋgẽ n vʋʋsg wã wɛ kẽ n vʋʋsã m zãgsb la dõog tɩ ne yãmb tɩ nin-bãmbã paama zu-beed vẽenega b sẽn ka bãng Wẽnde la tags wẽn sẽn sãamba bɩ tɩ m da rɩk bãmb na wa tɩ tʋm-tʋmdã yeel yaa n ba bɩ yãmb ned kam fãa gũus la ra pa tags wẽnse n bas Wẽnnaam sẽn vɩ sã n bas Wẽnnaam n le poorẽ ad yaa b taab n deng n be le poorẽ pʋgẽ n be zu-beed pʋga n be yel-beed pʋga da rɩk b na wa ye, da rɩk b na wa. La koɛɛgã yeelame yaa bɩ y segla taaba daar fãa wakat sẽn ket n boond tɩ rũnnã tɩ wakat n be tɩ tõnd sẽn gom ne yãmb tɩ kɩla na n yalse fo sẽn zĩig kɩla na n yalse fo sẽn wʋm laka reer wã na n yalse segendbã seglg nebã ragl fãa tɩ wakat n be tɩ b na n yetɩ yãmb yaa tɩ sekame ned fãa sẽn deege la a tʋm n na n yãaga masã n na n siga zug masã yãmb yãmb bɩ Wẽnnaam datame tɩ tõnd sẽn paam zĩ-noog ninga wã bɩ da bas tɩ duure a zĩ-noog ninga a zĩ tẽes n tara yãmb na ka ta ka tɩɩm zĩigẽ yãmb ket n be manegr zugu yãmb ket n be wẽn-baoor zugu zemsg zugu yãmb sã n sake y na n yẽnda a biisi rẽ tɩ n koɛɛga yɛlsda zĩ-kãnga tɩ tõnd tẽegd yãmba tɩ zĩ-noog tẽes n tarã yaa dũni kʋdg la woto tõnd na ka kiba la sẽn be yĩngr na yaa sõma t'a zĩ wã rokdẽ n lebg yẽbg dũni paalga yẽla woto rẽ tʋm-tʋmdbã fãa yã wã yaa bãmb fãa représenta tɩ neb nins fãa sẽn moon koees la b yõkd sees la b sagn la b tʋmd arzɛg sẽn sõgdbã fãa yaa dũni paalgã tʋm-tʋmdbã la ned fãa na n deega tʋʋm yaoodo ned fãa na n deega tʋʋm yaoodo nang b pãnga sõng y buudã tɩ b wa kẽ sõng y rogdbã tɩ b wa kẽ sõng y mitbã tɩ b wa kẽ yãmb pa yõoda noorem hakɩka la rogsgã pʋga b sẽn dok n metẽ wã b wilgame ra tãn-koeemd sẽn sãamde tãn-koɛɛm n sãamde la a yɩ tẽes n na n sãamde yãmb pa da a yɩ tẽes n na n sãamde tɩ lem paa zĩ-noogã pʋga bãmba rãmbã yɩ tẽedb sẽn paam n le kongo b sãama b da dɩk b na wã rẽ zĩ-noog tẽes n tara la woto d na n pʋʋsa Wẽnnaam yam yĩnga tõnd baa Wẽnnaamã pãng soaba rap la pagb n kelg yãmba n bãng tɩ b tara zĩ-noogo yãmb sẽn tʋm kotame tɩ y ning bark la a sõngba tɩ b sã n kong be bãng tao-tao n maneg b yɛla ne yãmb n kõ sugri la b kõ tɩ bɛɛgdbã sugri tɩ yaa yãmb minim la woto yaa yãmb daab la woto la a sõngba tɩ b yɛl kãnkã yãmb pʋgẽ n tãag vɩɩmã tɛka n tɩ yẽ kãab no ninga yãmb sẽn kãabba Wẽnnaam bɩ ning rap la pagb n kelg yãmb barka a Zeezi maasem yĩnga amina. Zuno tõnd sẽn tare yaa Wẽnnaam kũuni paama zĩ-noog yaa Wẽnnaam kũuni zĩ-noog yãmb sẽn tare ada Wẽn.